Cén chuí an naín muid a chéile? Well, bí muid a féiceantar thréithe fhisiceacha a chéile nach mian. Agus aniu tá muid chun féiceantar thréithe fhisiceacha an duine agus cur síos a dhéanamh ortha. Má éiceann tú fiú ar cúpla cóionainn an seo, daoine go bhfuil na géinte céine acu, breaníonn si díreach mar a chéile gomsa, ach tá thréithe fhisiceacha difriúla acu chomá. Mar shampla, tá an bhain se rúnaí beag níos airde ná a leath cúpla. Tá mé chun cur síos a dhéanamh ar na tréithe sin anois, agus tá seanachil deas anois sin a chur anúil. Mar shampla, bhfuil tú an tréithe persantocht an duine a aithint ó na tréithe fhisiceacha? Well, níl mé cinnte go bhfuil. Agus an seanachil a bhaine lei sin ná is minic mhór ag cearc bheag. Is minic mhór ag cearc bheag. Cé a spríle sin? Well, ní mar a híaltar a bhítar. Cé go mraíonn tú a gcuine agus go gapan tú go na tréithe persantocht ar ólas agat ón chuí go bhréachann siad, beidir nach bhfuil. Nis, siodí cuidas na focail a bheith á úsáid a going inniu agus muidir denmh cur síos ar dhaoine difriúla. Ó thaobh na grúige de, beidir go bhfuil grúig rán ar gcuinecíns, nó grúig chatach, cídíonn se sin go bhfuil se casta, grúig áda. Feiceann sibh go bhfuil séimhú an seo, mar go bhfuil grúig buininscanach, ó grúig roimh, grúig ghearr. Na súla, tá réimse dathanaí difriúla súla an, glása, gorama, daoine, líoghlása, nuair tá dhá dá le chéile. Agus ó thaobh an aig de. Beidir go bhfuil fáinne clúiseach a thaibh duine cíns. Beidir go bhfuil málaí faoi le Jacob. Féisóg, grúig a bhíns ar an aig, agus cruméil, grúig a bhíns faoin srón. Bricíní, tagann tú sin amach arm héin ar hagan an ghrian amach, tagann na bricíní amach freisin. Agus ó thaobh an chorp de, beidir go bhfuil corp leathan, caol, mór, beag, ard, íseal. Tá muid a leog difriúla agus go leor tréithe difriúla a bhaine ling ar fad. Nis bheadcha muid ar an géad duine. Cálíonn an seo agus caithemuid cur síos a dhéanamh orthaí ó thaobh na tréithe fhisiceacha. Céir a dheartha faoin gálíonn seo, cén tréithe fhisiceacha atá aice? Well, tá grúig ada orthaí, agus deirmid é sin faoi grúig, tá grúig ada orthaí, ach tá súla gorama aice. So tuair sin faoi dear an chuig an úsáid muid na focaile. Tá si óg, dearhan go bhfuil si ard, níl me cinnte go sin, níl is am céní si, ach breaníonn si óg ach breaníonn si ard chomá. Grúig ion dar nói chomá le fada, agus dechar á faoin corp caol atá aice, agus beidir go bhfuil an grúig rúnaí beag catach, tá rúnaí beag catach le feiceáil an sin, agus na súla gorama. Nis, an fearr seo. Cén tréithe fhisiceacha a dheartha faoin bhearr seo? Cén chuoin inthá cur síos air? Well, tá spéaclaíar ar nói, tá grúig áda, cinál lia rán air. Se duchar na súla eicáil, beidir go bhfuil siad donn, tá mar ceapa beidir go bhfuil siad donn, agus nó is móla tá le tuairt faoi deartha faoin bhearr seo ná go bhfuil féiseog air, agus tá cruméil ar chomá. Cruméil aige agus tá sé rúnaí beag fada, tá cinál casa ag deire. Agus sin é an fearr sin. Agus an sin an bhean seo, cén tréithe fhisiceacha a dheartha faoin bhean seo? Well, tá súla daoine aice, dé tá rá faoin na málaí, beidir go bhfuil siad le níos feicálaí. Grúig ghearr orthaí, agus tá fáinne clúise, agus tá fáinne freisin ina srón chomá. Dé tá rá faoi muinéal, tá muinéal fada aice. Go leor focail a bhainnes le tréithe fhisiceacha an duine pléite going inniu. A bhfuil muid in an tréithe persantocht an duine a aithint ó na tréithe fhisiceacha? Bhfuil ólas a going faoi persantocht na daoine seo? Well, nílim cinnte go bhfuil, agus ná duine í dearmad ar na seanachil rinne mar an neoch an é sinna chlúdú, is minic mhór ag cearc bheag agus ní mar a híaltar a bhítar.